Hello, good morning. Tini khe mai chajak pura. Starting o no. Hingkhe Agartala thangna bagwi mai chai tongo dati dati. Chicken bai khe abo. Dress rok khe to kanjak no, hingkhe mai chai tongkha ta tabuk phat phat thangna bagwi. Kai mai chai paigra na do, ma laiya no. Thalaina bagwi gari naising laijak tabuk khai. Baba khai iko yango, ma khai phaiya ko nang. Yang bwrwi khe iko bwsajak. Gari phaiya ko. Nobar sip. Aram. Watwi da phaino siro tei waisa. Satung tongmani no teisa sal megla wngkha. Chini gari phaikai iko. Thalai sinai. Chini gari ni lo. Takai thalai sinai sing Agartala. Phaibai si dai. Gari bisingo tam de. Munam mani. Ihi, moni bagwi munam tong kha ta. Tamma? Thaching nai mani nai tung maliya. Ani bag mana bai sinai rok. Ari thukula bari sire. Hing tong mika. A korma gari bisini. An han kono tar gala. Tong kha ta gari saisa maliya. Phiyok ton gari. Bai thanga to. Modini bag. Thalai sinai ta khaisa. Ba. Ma sida ek battalion. Bisalo hablainani. Bisalo habnani iko entry khainani thanglai tongo. Yang tei entry ma khai bala, ma khai yang se. Ko hablaikha. Ko hablaikha. Naigena. Buduk da tei. Ni lama nwng thana ba, ani yakung bai de nwng he. Ei, mokha tam chere bwsarong kobong da. Cherai bwsarokni kobong. Ar se bag nalima julung lai tongkha borok. Cloth clip. Realme. Realme. Sama. Abo bwslang lai nang lai tongkha. Chaka gwnang obo. Vishal ni ongkhor phaikha ikon hari manwi poja bangmani. Hari kwchak le abak saka. Do morok hai ngo tam nai le kwbai. Gari naising lai tongo tabuk. Smart Bazar digi phailai kho chwng. Di kai ngo kologo chini partner. Ma satung tongmani. Coffee nang laina phung oro. Hai, indo che singra chana singra. Ha, kam chana ne. Ha? Abo singra no. O chop na. Tam nang na ba? Are, Rajiv. Ha? Baba? Ha? Tam nang na. Coffee. Coffee. Photo aku nang coffee nang ablai. Ek, dui. Oro phai brum brum coffee nang laio chwng. Bugo. Tungjak ta satung. Phai brum brum coffee nang laio na chwng. Ben thala ma kha. Oh. Coffee da thoka. Ang khe bwslai kok thang suko. Yang sabai ako. Nwng chara ma nwng nokbara. Semana yak flat thangwi. Hablaika bisingo. Vegetable section o tabuk chwng. Tam goyam bahai wngkha se. Thaisumu rok. Thaijwk si ongkhor tongkha iko pura kwchak kwchak. Ha? Amo plum sing na ble. Bit kwrwi na ha? Bit da. Oi. Avocado. Thaisuk se. Gulab khas. 189. Mokhai mango malika. 189. Kiwi. Kiwi kwkhwi se. Avocado le masa ya kho ang abo. Ang masa ya kho. Masa ya kho. Thokliya hai omo. Moro khai dosa bai kha. Baby corn, baby corn. Ta khai. Soup rok da risi ro. Mushroom tongo. Mushroom. Thaisuk, dam mani. Thokya no bo? Thokla. Tama, buy one, get one. Amazon tei khe di. Chips. Face mask. Naigana kho yango. Face scrub naigana, face scrub. Hai aro, Bishalon wngkha buliya diba? लगे ना, ट्रेंड कितना तो लाइक है। Hindi. Mo bainai jatse. 800 mano, 800. Moda. 800? Moda. O songni aswk mano no. Titan ni gori naithok naithok pura. Mo Fastrack. Iko, iko songbai malai ri rika bai songbai. Iko abo khe basui bai. Iko nahari. Bwsajwk po. Bwsajwk rok hini sai rio. Yang hakare, tam gift ma kha sakare. Nin chuchu tam gift rikha. Nin chuchu tam gift rikha, gulab jamun da. Sakare di gulab jamun. Laji toka takai. Samani kok. Photo bujak laio. Wngkha de. Bosi julum hwnda. Pantaloon sablai gonai tabuk. Leng kha kale. Khunjuni hai. Bracelet. Masuk chikon da. Oh, iko. Mala rok naithok naithok na de. Ang khe samjago ring. Abo naithok nai de. Juta kwchwng jat. Transparent. Kwrwi kha da nai nini na tei kha hari. Pantaloons nokhor phele kasang, hingke ang bracelet kisa tubu. Sadong tong kota. Hakhe, Calcutta da, Kolkata bazar o thangkhe. Aro thangjak ma songkhe, bising ta jaga thangkhe. Sadong tong kota betala. Check, check, mang kota. Nighty lang rok kaisa, short nighty. Nai lama kichik rok. Ukulok kama jak. Kwtwi o silai jaga kebel thango. Khum naithok bai mani na, nahala rose. Takhai chwng V-Mart o thalai suka koita shopping mall o hablai kha tini. Yakha mani khe kaisa ban maya. Mall o. Iko V-Mart. Oro habo baba yago manwi gwnang hai baba balkheng goi se maliya. Oro manwi kwlang gana. Hingke. Totora twi khe. Hari ko yang nai dingka. V-Mart B, B. B. Nang nuk buya de. D pho. Max sok phailai suka chwng. Kun jaga phano tikiri ya chwng. Iko frock kuphur. Iko skirt bai top set kuphur. 600 onwards. Ha? Iko holin masalai thakha iko. Iko yang khe holini wngkolai tongo. Holi thwnglaiwi. Iko zoom khai. Children park o. Gan basong tamjak gurum gurum. Camera bo tamung thang atka atka. Phailai kosom oro diba o. Mary. Top rok naithok naithok tong kho. Bon sata. Bong bagwi ta iko skirt rok. Lock open ya na. Open dancing di. Ini tama tama ya. Bondo sipu. Paham. Juta rok tong bwla saro. Bondo si. Kono open bo siya. Takhai shopping mall o hapsini habwi tom tom kalai kalai tonga. Koya mane. Te masa se. Ko mas hong kayang o. Happy tamne ita kita hi chai ri henda. Din tom tom lai suka mani ko tom lai suka. Cake no swngo. Koto, ita koto hin swngo hima sa ita, ita kita hin. Kita ma, mo tamo hin swngo ta ko. Abo abo ko. Guys, chwng tabuk Mary songni para thangnai. Kaya. Mokol doctor bai naijak tongo mokol. Abo holi thungnai rok phaima le liya pura ayang ayang dol silaijak mang. Khai Mary songni nok bara o sokpaikha chwng. Holy Cross gana o. Borok khe malik. Bro. Oro, oro khe omo khe chini nok, oroni malik ta. Ang khe oroni malik. O, nwng yang thai, nwng norok simi da saka. Oh. Bong romo. Habugra naising. Laptop aro rogwi ya. Kalaiya, kalaiya. Khato doni de. Mary songni seat. Yang khe bongni kitchen andra gundra. Toilet, bathroom. Khalai sinai chwng tabuk khe. Baba songbo phai sok paikha. Friend tang paltuk tu ya, mo. Oro, ready made se hai. Aro, porina puri. Khalai sinai tabuk khe chwng, gai. Homayo, lengkha. Gada khang buru aswk khaima lakha. Lengkha, tini kuri lai sukaba. Nogo phai sok bai gasa. Manwi bangmani. Khanai rok. Tamo tamo. Tamo.